皆さんこんにちは、佐藤です。今日は私の家の漫画コレクションについてお話ししたいと思います。皆さん、漫画という言葉知っていますよね？私の後ろに写っているこの漫画たちは全部私のものというわけではありません。私の家族はみんな漫画が大好きなので、ここにある漫画は私のお父さん、お兄ちゃん、妹、私が買ったもの、全部混ざっています。我が家では家族みんなで漫画をシェアして読んでいます。この部屋にある本棚は私のお兄ちゃんが作りました。今日は私の家にどんな漫画があるのか、そして漫画にはどんな種類のものがあるのかという話をします。動画の最後に単語とフレーズの確認をします。では早速本棚を見てみましょう。まずここにアキラがあります。アキラはアニメ映画が世界的に有名になりました。アキラの漫画を見ると思うのは、漫画は芸術だということです。1980年代に描かれた漫画ですが、とにかくクオリティが高いです。絵もストーリーも。この漫画とこの漫画は高橋留美子さんという同じ人が描いた漫画です。私も私の家族もこの人の漫画がすごく好きで、たくさん持っています。北斗の拳も有名ですね。そしてナルトがたくさんあります。そしてワンピース。エヴァンゲリオンの漫画もあります。鬼滅の刃と進撃の巨人も世界中で有名ですね。るろうに剣心、ハンターハンター、多すぎる。ドラゴンボールあります。デスノート、寄生獣という漫画、大人向けの漫画です。子供が読んだら多分怖いと思うはずです。悪魔というのを本で調べたが、一番それに近い生物はやはり人間だと思うぞ。これを読んだだけでこの物語がどんなに深いテーマを持っているかわかります。ブルージャイアントはジャズについての漫画です。ジャズについて何も知らない私でもすごく面白いと思ったので、ジャズが好きな人や楽器をやっている人にとってはもっと面白い作品だと思います。漫画なのでもちろん音は聞こえませんが、演奏シーンの迫力がすごくて本当に音が聞こえてくるような気もしてきてしまいます。鋼の錬金術師も有名ですね。呪術廻戦も、ポケモンのゲームとアニメは人気ですが、漫画もあります。絵がすごく可愛いんです。ピカチュウが可愛すぎる。ここは少女漫画がメインです。後ろにも入ってます。こん
んな感じで。少年漫画が並んでいるのを見るととてもカラフルですが、少女漫画の背表紙はこのように白と赤がメインです。本屋さんで並んでいるのを見ても、少女漫画と少年漫画では色合いが全然違います。これは1980年代に描かれた漫画なんですが、知っている人いますか？僕の地球を守って、ある高校生たちがお互いに同じ夢を見ているということに気づいて、そしてそれはただの夢じゃなくて自分たちの前世の記憶だということを知ります。前世で何があったのか、自分たちはどうして同じ場所に生まれ変わったのか、すごく面白い物語だと思います。そしてたくさんの漫画に並んでここにあるのは、私とお兄ちゃんと妹が小さい頃に描いていた漫画です。小さい頃から漫画が好きだったので、自分たちで漫画を描いていました。名作がたくさんあるので、いつかアニメ化されるかもしれません。部屋に入りきらない漫画たちが廊下に置かれています。ここもたくさんあります。漫画だらけです。本棚に入りきらない漫画はこうやって段ボールに入れられたままです。かわいそうに。漫画の種類とサイズについてお話しします。まずこれは週刊漫画です。1週間に1回発売される漫画で、この大きくて分厚い一冊の中にたくさんの漫画が1話ずつ載っています。こんな感じです。毎週こうやって発売された後に、作品ごとに単行本として発売されます。大きさが全然違います。これが日本の漫画の一般的なサイズです。ほぼ全ての漫画にこういうカバーがついています。このカバーの裏に絵が隠されていることが多いです。気づかない人もいます。カバーの肌触りも良くて、ここが少し丸みを帯びているのでとても持ちやすいです。一番持ちやすくて読みやすい形をしています。そしてこの単行本よりも大きくて分厚い、こういう漫画は完全版または愛蔵版と呼ばれます。これをこの作品が好きな人は永久保存版として買います。全部は紹介しきれないので、また別の動画で漫画についてお話ししたいと思います。では単語とフレーズの勉強をしましょう。漫画、漫画。 This is often written like this. 漫画 in hiragana and katakana. Because this 漢字 man is quite hard to read and write. Some publishing companies started describing manga using hiragana and katakana instead of kanji so that children can also recognize it easily. When I Google the word manga, all kanji, hiragana and katakana appear. 少女漫画と少年漫画では色合いが全然違います。 Japanese people often use the words 少女漫画 and 少年漫画。
少女漫画 is mainly about love story, something romantic. And 少年漫画 is about adventure, battle, something exciting. There are much more categories in manga, but basically it's divided into these two. 少女漫画 and 少年漫画。少女 means a girl and 少年 means a boy, but there's one thing I wanted to know. It is true that 少女 means girl and 少年 means boy, but these are normally used in novel, poetry, name or title of something. 少女漫画 and 少年漫画 are namesSo it's natural to say that, but if we want to say, there is a boy over there, in this case, it's better to say, あそこに男の子がいます。Use 男の子 instead of 少年。男の子 also means boy, but it sounds more natural. If you use the word 少年 here, it sounds too dramatic.女の子 for girl and 男の子 for boy sound more natural in daily conversations. 多すぎる。ピカチュウが可愛すぎる。 Adjective stem or mass stem plus すぎる。すぎる as a verb means to pass, to exceed, to go beyond.But when it's combined with adjectives or verbs, it means to be to something. It follows after adjective stems or mass stems. For example, かわいい is an e adjective. So stem of かわいい is this part. かわいい。So drop e at end and add すぎる。かわいすぎる means too cute. かわいすぎる that's too cute, that's too adorable. We often say this. And きれいな is a na adjective. And stem is きれい. So please add すぎる after きれい. きれいすぎる too beautiful. And the last one, verb, 食べる.And mass form of 食べる is 食べます。So mass stem is this part before mass. 食べすぎる。食べすぎる to eat too much. When you conjugate it, follow the rule of る verb conjugation. Because すぎる itself is a る verb. Please combine these words with すぎる。First one, 寒い is an e adjective. So what is the stem of 寒い? Stem is 寒。寒すぎる。寒すぎる。Too cold. 寒すぎる。Can you make a polite form of this? Polite form of 寒すぎる。寒すぎます。寒すぎます。It's too cold here. And 元気な is a な adjective. So drop な and add すぎる。元気すぎる。Too energetic. And the polite form. 元気すぎます。And the last one, verb, 飲む。Mass form of 飲む is 飲みます。So mass stem plus すぎる飲みすぎる to drink too much 飲みすぎます I often say 食べすぎた or 食べすぎました I ate too much Okay, that's all for today. Thank you for watching. ありがとうございました。